Selamat siang wanita beu-e magun meu'èk mata. Yang pertama sekali sesuai dengan judul, bèk syèh-syoh bèk karu. Ya, ban kah? Pasti kalian bertanya-tanya menunggu bahasa Cut Bul, kenapa hari ini tidak ada postingan Cut Bul, selalu bertanya-tanya, "Hai Cut Bul, kiban masa awak droeneuh bangai that hana neuturi mikrofon? Hai Cut Bul, droeneuh hana neuturi nyan mic nyang peugah haba, wireless, hana neuteupeue droeneuh Cut Bul." Bahkan seibu menyampaikan, "Masa sih influencer nggak tahu kalau ini itu wireless microphone?" Bu, sigohlom neupakai droeneuh untuk pencitraan, awai kèe pakai atra nyan untuk konten-konten kèe, Bu. Nyang bak-bak peureudèe pisang nyan awai kupakai kèe wireless droeneuh inan. Namun akan tetapi, nyang peureulèe tabahas uroe nyoe kon peukara nyan mikrofon, tapi salah satu tata tertib yang disampaikan oleh KPU, tidak boleh membawa alat elektronik. Nah, contoh seperti mikrofon yang di sini, ya, yang seperti dipakai tadi malam. Memang, "Hai, Cut Bul, nyan cuma mic, nyan cuma mic." Ya, betul, cuma mic. Tapi itu adalah alat elektronik, beuh, bèk bangai. Alat elektronik digunakan untuk kejernihan suara, di mana mikrofon tersebut dikoneksikan ke dalam HP atau ke dalam kamera agar terdapat suara yang jernih. Nyan, apakah fasilitas KIP yang diberikan tidak memadai sehingga anda-anda harus memakai mikrofon? Udahlah kalian bilang untuk kami bodoh, karena kami bodohlah kami ikut aturan. Kalian yang terlalu pintar, hana mupeue aturan, sehingga melanggar sesuka hati kalian. Ya, kalau memang kalian benar, kenapa ketua KIP harus mengklarifikasi bahwasanya paslon 01 sudah melanggar aturan? Aci ka deungoe bupah, nyoe peukon. Jadi bèk peugah orang 02 itu barbar, hana jak sikula, hana S1. Pakon baroesa watèe jak meurunoe aléh ba ataupun hana geupakai mikrofon? Pakon hana geupakai mikrofon? Ngat leubeh jeulaih makhraj jal huruf. Ya, kha, gha, ra, ngat leubeh jeulaih. Karena tujuannya kan itu untuk konten kita, untuk konsumsi konten kita. Bèk jak peugah haba-haba bangai syara. Bèk jak peugah kamoe nyoe awak bangai, kamoe hana jak sikula. Hai! Beukateupeue lé awak kah geuteumeung duek keu sekda, geuteumeung duek keu PJ, nyan mandum gara-gara Muzakir Manaf. Maha hana teumeung duek, soe neuk peuduek, bui neuk peuduek jih. Jadi bèk beulagèe manusia bacut, bèk lagèe leumo tapeuteungoh lam mon. Aleuh tabi nyoe, aleuh geubi jéh, ilawan teulong hana teupeu kheun terima kasih. Nyan ban di manusia. Dum nyang ka lheueh ibi jabatan mantong item khianat, peulom tanyoe ureueng Aceh, peulom tanyoe masyarakat Aceh bèk that deungoe nyan. Ôk mandum peue nyang peugah jih. Bukti jih nyata cara beuh pengkhianat jih. Habis itu kalian bilang kami ini rombongan paket C, hana sikula, hana S1, S2, S3, hai. Hana payah sampai S teler kamoe. Yang penting aléh ba meuturi, kha makhrajal huruf geuturi. Óh lheueh nyan miseue tasrif, insya Allah leubeh keumah kamoe daripada awak droe keuh. Jeuet tandeng. Daraba yadribu darban fahuwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun. Nyan hana troh keunan. Bèk payah kupeugah. Bèk payah kupeugah. Jadi keupeue man titel S sampai troh keudeh S teler, tapi meu aléh ba hana keumah. Oh, masalah wakil, kamoe wakil ureueng. Hai, wakil awak kah DPD han lewat. DPD han lewat. Di wakil kamoe dua go periode menduduki posisi DPR RI. DPR RI, bos. Kon cilek-cilek, DPR RI hana meupat pi ngon DPD. Man kamoe phon troh keunan. Jadi jangan banyak kali bicara. Jadi kasih pencitraan. Ini boy ikan. Kon takheun ju boy eungkôt. Boy eungkôt nyoe. Bu, tidak semua orang itu silau melihat anda, ya. Nyan neumat kata-kata kèe. Tidak semua orang itu silau melihat anda. Nyoe kadang cit hota doa, tameulakèe hai beumeunang, ngat bèk serangan jantung, ya kan? Tameulakèe sosok yang menang, yang penting tanggal 27 nanti tetap Mualem, Muzakir Manaf, sosok yang menang, menang jadi. Yang penting pilkada damai, pencitraan sudah tidak ada, yang pasti-pasti aja hidup ini, ya. Ka boy ikan, boy eungkôt, bèk putat. Assalam.